Uy, bastante. Uy, bastante. Muy caro, muy caro. ¡Yeah! Muy caro. Pinnaa inimeste arusaamatus. Võib-olla ka rumalus, jah. Minu võist me mängime päris hästi praegu. Päris hästi. Nii! Mis on praegu? Noo! Sì, sì. Ottimo, se lo parli questo. Proprio un attimo adesso. Ma che tanto hai panda, signora? Sì, sì. Sì, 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 sì. Tõmbad. Noh, kurad küll! Praegu kahtal oli võimalus püüda. See ei olnud küll mingi kuradi lõõd. Välja olis vaja lõõja, et ta kuidagi Nüüd! Oi! Tegelt hästi! No nüüd! Mida? No nüüd läga! No, no, no! Mida ma kurad, et kuidas sa seda ära? No.
Omale lööge, mis puterda. Oi, jala peale antud suvaga. Ründe, kus me rannud ei lähe. Ründe ei ole üldse positsioon. Nüüd oli hästi, nüüd oli hästi. Sasja! Sasja, nüüd on... Meistriliigas vist väga ei ole, aga muidu... Loetamatud numbered on mõnud ikkagi aegade jooksul. Ikkagi Flora vist oli ikka. Neil oli... Tõrga on väga hea. Hästi vana. Hea, see oli, see oli tõsiselt hea. Lõõtsid on seda, mida oli. No, hea ära. Miljoni tulevi tegi vahetus lahkus number 10 ja 26 Virra Kaspar. Mida te lasete? Võtke te maha aru! Üksi läks!